guys, aku mau makan apa ya? Onigiri. Onigiri. Kita makan. Wow, panas ya. Nah, itu aman kan? Itu mayones. Ada yang pedes-pedes seperti ayam suwir, ada tuna. Tapi Iya. tuna sama kamu lebih enak salmon. Iyalah. Iya kan? Mana cara buka? Enggak ada. Oke. Hah? Ya. Oh gini. Iya. Enggak bang. Terus onigirinya nggak bisa dimakan dong. Gitu. Enggak dong. Salah ya? Salah dong. Jangan. Benar, benar. Oh nempel ya? Oh panas. Oh panas. Pelan-pelan. Tambah tisu. Pakai ini. Itu. Ya udah gampang. Gimana? Enak. Makan ya. Pakai sosis kenyang. Dah satu protein nasi. Abang. Iya. Apa niki aja? Nasinya. Ya enak. Makan ya untuk kamu. Aku nggak bisa. Oh sudah bang. Itu salmonnya di bawah salmon mayones. Banyak bisa makan pedas. Ada salmon yang pedas. Apa aja kalian? Banyak. Ada tuna, ada salmon, ada ayam, ada daging. Salmon. Panas nih. Iya.